Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak. Johan a tumpi 16, a fate 29 ihsin 33 tiang. Cun a dungthluntu pawl in a hnenah, "Atu ahcun tahṭhimnak telh loin fiang zetin in sim ruangah ziang hmuahhmuah theitu na si ti kan thei zo. Curuangah thu kan lo sut rero a ṭul nawn lo. Cumi in Pathian hnen ihsin a rami na si ti kha in zumter zo," tiah an ti. Jesuh in, "Atu ah in zum ngaingai maw? Nan zatein ṭhekdarh ṭheh nan si ding ih nan inn ciar ah nan tlung ding. Keimah lawngte in tan caan a ra thleng ding. A si, tu a ra thleng zo. Sikhalsehla Pa ka hnen ih a um ruangah keimah lawng ngaingai cu ka si lo. Keimah thawn kom aw hrat in hnangamnak nan ngah theinak dingah hi thu hi ka lo sim. Leilung in harsat tuarnak a lo pe ding. Sikhalsehla nan ral ṭha uh, leilung cu ka neh zo," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa cu kan cahnak le thazaang a si. Kan ṭhum awknak lungpi khal amah a si. Kan ṭih lo ding, kan zaam lo ding, hi leitlun ah. Amai zarah, amai ruang ih rongbawl kan si. Hallelujah, phan ding um lo, thleng aw dah lo, Pathian kan nei. Mizan tuihsun a danglam lo, a hmun camcin. Liamcia caan ih in hruaitu cun tuih caan khalah kan hmai in hruai. A fale pawl hngilh dah lo Pathian kan nei. Bawipa ih lak ih kan hel lo cun raldonak ah phan ding um lo, in dotu kan rawl an si. Riahsiatnak khal lungawinak ah an cang ih, zahlonak ah a thil ti theinak a lang. Hallelujah, phan ding um lo, thleng aw dah lo, Pathian kan nei. Mizan tuihsun a danglam lo, a hmun camcin. Liamcia caan ih in hruaitu cun tuih caan khalah kan hmai in hruai. A fale pawl hngilh dah lo Pathian kan nei. Thleidannak le huatnak khal hi kan tuar ko ding. Kan Pathian hi lungawinak a si ahcun, thleidan nei lo Pathian cu kan lam a ṭang. A ṭha tuk e, a ṭha hlei e, kan Pathian cu. Hallelujah, phan ding um lo, thleng aw dah lo, Pathian kan nei. Mizan tuihsun a danglam lo, a hmun camcin. Liamcia caan ih in hruaitu cun tuih caan khalah kan hmai in hruai. A fale pawl hngilh dah lo Pathian kan nei. Kan duhthusam kimter hnakin amai ruangah ṭap sawn ding a duhnak a si ahcun, ṭahpi tlak Pathian kan nei e, Hallelujah. Hlimpi tlak Pathian khal amah hi a si. Hallelujah, phan ding um lo, thleng aw dah lo, Pathian kan nei, mizan tuihsun a danglam lo, a hmun camcin. Liamcia caan ih in hruaitu cun tuih caan khalah kan hmai in hruai, a fale pawl hngilh dah lo Pathian kan nei. A fale pawl hngilh dah lo Pathian kan nei. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Leilung in harsa tuarhnak ning petu i, i khalselei ralphatu i leilung he neh zo ing, tiin Jesuh in ti i. Bawi Khrih hmingin RVA Falam Service a ngaitu itnak u le nau, ning veksen Pathian in hmuifu ning petu selaw, tunia June ni 2, 2025 nia ah ralphatu i leilung he neh zo ing, thulu thawn Pathian thu ruat tlang tu i sing. Tunia Lai Thianghlim te tu Nalangte khanpui 19 cik 1 in 8 le Thuthangpha John khanpui 16 a cik 29 in 33. Cen a hnahlun te in a hnenah, tuntu sante hnak tel loin cangkeng in kin rel man in zeizongza lingtu i si ti na ling zo i ing. Ciaman in thu na zawt hngelhno kul nawn lo i hang. Ciami in Pathian hnen in a kawitu i si ti kin sang ruai zo i, tiin ti tlang i. Jesuh in, tunin i sang ngaingai aw i sim. Ning veksen in ning piak tu siau ei, ning inn ṭenah tlung tu i si. Keimah lekniu i zam caan thleng tu i, tunin thleng zo i hiang. I khalselei Pa i hnenah a um man in keimah lek ngaingai tu i lo ing. Keimah thawn ning pehzom hnak thawm in muanghnak ning ngah thil tu in he thu he ning rel ing. Leilung in harsa tuarhnak ning petu i, i khalselei ralphatu i leilung he neh zo ing, tiin ti i, he siarnak he Bawipa pon ka i. Cen tunia a hleice in Pathian hrang nunhnak petu mi thianghlim Marcellinus le Peter te ei puainia khai i. Heti bangin sanghnak hrang, Pathian hrang nunhnak petu, thi tuartu um lo selei, kinte khai Pathian ling lotu kin tam ngai tu i. Amahte ei a thi in pawlpui sanghnak kho roi am am i. Kin sanghnak hrang hlaici pakhat i. Amahte bangin kinte khai ralpha ngai in kin sanghnak tetti khan tu zom tu i sing. Marcellinus tu sangbawi pakhat i, Peter tu i lo i, siangpahrang Diocletian san lai ah rekhnak tuarkawm ei Rom khualeng ah vui i, hremhnak te bensiau fangin ciata ah sanginnpui pakhat sa i, tin ling i sing. Paul in sangtu zo i si ei, rauhla thianghlim ngah tlang aw i sim, rauhla thianghlim umi ti rin lingban hlah ing. Tisawmhnak kin sang, ciang rauhla thapehnak khai ngah na pui ei, kin sawngah ciang rauhla umlam a ling lotu tam ngai i sing. Ciang rauhla ling loin Jesuh khai ling tu lo i sing. Bawi pathum, Pathian pakhat thu ling loin Jesuh minung canghnak khai sang kin har ngai tu i. Leivum thu kin ruat fangin thinnuamhnak, hiamhnak zei khai um lo i, harsahnak, buaihnak, iksikhnak, duhhamhnak thawn dim siau i. Leivum kin um lai ah thinnuamhnak, daihnak, hiamhnak, sianghnak, ithnak te ngah kin hiam le khaw Jesuh hnenah ben kin kul i, amah pom kin kul i, amah rinsan kin kul i, ciang rauhla ling kin kul i. Zeiman ti fangin Jesuh amah in ralphatu i leilung he neh zo ing, tiin kin rel i, a phalohnak lamah ralpha loin a phahnak ah ralpha tu i sing. Pathian hrang kin sanghnak lamah ralpha tu i sing. Sangreu ih mangbangza. American ram Massachusetts hmunram ih Worcester khua ah kum 3 hrawng a simi nunau nauhak Orison Chu cu rinlopi in a ngahmi natnak ruangah thei aw nawn loin a um nain a nunnak cu a um lai. Ihkhun par lawngah kum reipi a um. Cuih nauhak nu cu ziangti hmanin a cang thei nawn lo nain a umnak inn ah mangbangza pawl a cang ṭheu ruangah minung tingthawng in an ra zoh. A hleice in nathlonak pawl tla a um. Asinain kum 1994 a thawknak ihsin thuhla thar pawl a suak. Orison Chu ih ihnak ih an retmi sangreu kha caan dang caan ah voi li hrawng mak takin a umdan a thleng aw ih thi a luang ṭheu. Cuih sangreu ih tangah an phahmi puanvar cu thi a kai vekin biakinn sung ih um thinglamtah fate mi tang ih um khuat pawl kha thifor pawl a um kha an thei. A dang a nainak hmun pawl khalah hivek ih a cangmi rei lo tete ah a um ṭheu. Kum 1995 March ni 29 ni ah Father George cu Orison Chu ih umnak inn a thlen tikah Orison Chu ih nu Linda cu cuih inn ih ummi a dang Father pathum thawn Father George pawl cu phaiasin ih an retmi suikhuat kali sung ih an retmi sangreu kha a hmuh. Cuih kali khuat sung ih ummi zungkhat hrawng a simi sangreu ih a hrek cu thi a kai kha an hmu. Hi a hmaanmi thil a hmutu a kiang ih um mi panga pawl cun tetti an khaan ih sign an nemhnget. Kum 1996 May ni 22 ni ah Orison Chu ih umnak ah Father George, Father McCarthy le Father Liu te pathum cu sangreu a var a tumpi kha thawinak an tuah lai ah kali khuat tang ih a tangmi sangreu a te pakhat cu a rong a thleng awk kha an hmu. Father George cun a zohfel sal ih sangreu a te ih a lai ah thi a luan kha a hmu. Hi thil cangmi a hmutu puithiam pathum pawl cu mangbang takin an um. Asinain Missa raithawinak kha ṭheh thlang ding an si ruangah sangreu a tummi kha a thlir ih, "Hi leitlun sualnak tlentu Pathian Tuufa hi zoh uh," tiin a ṭong lai ah a ra teltu pawl a hleice in hmailam ih a totu kawhhranpi pawl mangbang zet vekin an aw an suah. Ziangahtile kali khuat ih a tang laimi thi a luangmi sangreu fate ihsin thi kha sangreu a tummi khalah a kai ngah ruangah sangreu a thlir zawngah pulpit thawn a nai awtu pawl in hivek ih an mangbangnak a si. Sangreu a thlirtu puithiam in hi thil cang ah a rak thei lo. Neh hnu ah an zohfel sal ih sangreu a tum ah thi a kaimi thifor kha an hmu. Sangreu a te ih thi a luannak ih a laifang ah thinglamtah zuk pakhat a lang khal an hmu. Father George cu Orison Chu ih sungkua thawn kum 1991 ihsi thawk in an nel aw. Hi Father pa cu Washington DC khua in Diocesan Father a si ih a colh hnu cun Massachusetts hmunram ah ṭhawn in a um. Curuangah Orison Chu te thawn an nel awknak a si. Sangreu ih thi a kaimi, thi a luangmi pawl cu Ori zianghman tuah thei loin ihnak par ih a um lai ah a khaan ah voi li a cang. Hivek a can tinin scientist pawl in an zohfel ih cumi thi cu minung thi le sa le minung taksa a si kha tetti an khaan. Cuhleiah Ori ih khaan sung ih phaiasin par ih zuk le Pathian zuk pawl in an mitthli a tlak. Hivek ih a can thawk cu biakinn ih Missa raithawinak an tuah lai ah biakinn sung ih um zuk pawl khal an mitthli a tlak. Hivek ih a can cu kum 1996 May ni 1 ni le ni 8 ni ah le ni 15 ni pawl ah a hleice in May ni 15 ni ah pangpar rimhmui pawl khal in an rak thei. Cuvekin May ni 22 ni ah voikhat, ni 29 ni ah voikhat a cang. Cuih hnakin a danglam deuhmi pakhat cu kum 1996 April ni 24 ni ah Sacramentary thlacamnak cauk ih cahmai 17 ah a si ti a kai. Cumi cahmai ah sangreu sacrament missa raithawinak ah a ṭulmi thlacamnak pawl a tel kha an thei. Hi thuhla kha Pittsburgh khua in Queen of Peace timi hmin in an suahmi thuthang ca in an lak ih an letmi a si. Ori San Cui khaan ih phiasin le Ori zianghman tuah thei lo ih a um ih itnak par ih a um zok kha awlsam zet ih zoh thei dingin an tarlang tlang a si.